Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пил панипе Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа ҫитес вырсарникунччен Пӗтӗм тӗнчери тӑваттӑмӗш православи куравӗ иртет. Шупашкарти МТВ-центрта иртекен курав ултӑ ҫӗршыва – Раҫҫее, Беларуҫе, Грецие, Молдавие тата Украинӑна пӗрлештерет. Унта ҫав тӑрӑхсенчен килекен ҫӗре яхӑн элчӗ хутшӑнать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ку проект чӑн-чӑн уяв пулмалла. Ҫак курава килнӗ ҫынсем православин сӑваплӑ вырӑнӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Кунтах тӗрлӗ паллӑ турӑшсене те курма пулать. Вӗсен йышӗнче сӑваплӑ Петр та Февроний Муромскисем, Мускаври таса Матрона тата Ионан предтеча. Православи тӗнӗн йӑли-йӗркине хисеплекенсем ҫавӑн пекех кунта пысӑк пахалӑхлӑ, экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫи-пуҫ тата апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Курма килекенсем валли ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Ҫавна май курав вӑхӑтӗнче тӗн ыйтӑвӗсемпе ҫавра сӗтелсем пулӗҫ, кинофильмсем кӑтартӗҫ, пачӑшкӑсем калаҫусем йӗркелӗҫ.